Sjálfstætt fólk. Þetta er sagan Yngvar Jóhannsen og systur hans Láru og börn þeirra, foreldra og óvinni. Ýmislegt getur gerst í borg tækifæranna Reykjavík þegar háar fjárhæðir skipta eigendur og örlög fjölskyldna ráðast á bak við tjöldin. Sjálfstætt fólk. Sjálfstætt fólk. Íslensku raunveruleiki. Sjálfstætt fólk. Sjálfstætt fólk. Við erum stödd í Hæstarétti. Við köllum til vitni sækjanda Gylfa Hermannsson. Gylfi, þú sendir hlutinn í bifreiðaumboði Franks Hermannssonar, formóði Jóhannsen fyrir súkkulari stykki. Er þetta rétt? Já, húkkulari, já, húkkulari. Sækjandi, vilt þú spyrja vitnið? Já, takk, dómari. Nú spyr ég til Gylfi Hermannsson. Nú lofaði formóðu þér þessu súkkulari, en mér langar að spyrja þig, fékkstu einhvern tímann súkkulæðið? Nei, aldrei húkkulæði! Einmitt. Sem því það, þar sem Þormóður hefur aldrei borgað uppsett verð, þá eru kaupin ógild. Vill verjandi ákærða spurja vitnið? Já, takk, dómari. Gylfi, segðu mér, þegar þú borðaði súkkulæðið, var það ekki gott? Jú, gott húkkulæði! Ég mótmæli það, dómari. Hann er að leiða vitnið í villu. Mótmæli til ytigreina. Allt í lagi, ég umorða spurninguna. Gylfi, fékkstu súkkulæði? Súkkulæði, já. Ég mótmæli, það er búið að svara þessari spurningu áður. Já, en það er greinilegt að hann hefur breytt vitnisburðinum. Þögn í hétasalnum. Nú vil ég spurja þig, Gylfi. Gaf Þormóður þér súkkulæði eða ekki? Súkkulæði! Já, við gerum hlé á réttunarkonum til átegis, svo vitni geti ákveðið sig. Á sama tíma í útvarpsfréttunum. Lítill sænskur drengur fannst yfirgefinn á veitingastaðnum McDonald's í gær. Lögreglan lýsir eftir föður drengsins, Arnóri Hannessinni, sem síðast sást hlaupa út af veitingastaðnum og keyra burtu á bifreið sinni með númerinu AE923. Ná, það er bara að vera að lýsa eftir mér. Hvað á ég að gera? Vonandi getur Þormóður frændi minn hjálpa mér út úr þessari klípu. Við erum stödd í Hæstarétti. Jæja, ef vitnið Gylfi getur ekki ákveðið sig hvort hann hafi fengið súkkulæði eða ekki, þá er ég tilneyddur til að dæma þessi kaup lögleg ef engin önnur gögn finnast í málinu. Hægan, hægan, dómari, það voru að berast í húsi sönnunargögn. Ég kalla til vitnið Alfreð Einarsson efnafræðing. Hvaða sönnunargögn eru það sem þú leggur fram? Jú, ég hef tekið saursýni úr Gylfa Hermannssyni og Þormóði Jóhannsen og þau sýna ótvírætt að... Verjandi mótmælir! Mótmæli ekki tekið til greina, allt áfram. Já, þau sýna ótvírætt að í saursýni Gylfa er ekkert súkkulæði og því til sönnunar það var ekki einu sinni súkkulæði bragðar hægðunum. En Heinrich Þormóðs smakkast eins og dýrindi svissnest hnetusúkkulæði að bestu gerð. Á þessu fyrirspurni byggi ég niðurstöðu dómsins. Ákærði, Þormóður Jóhannsen, er dæmdur sekur í þessu máli og eru því kaupin ógild. Þormóður Jóhannsen, ég dæmi þig í 2 mánaða gæsluvarðhald. Nei! Á sama tíma á heimili Benjamíns Hannessonar. Nú blessaðu, Benni mín. Ha, pappi, þú hér? Komdu inn. Þakkaði fyrir síðast. Já, sömuleiðis. Jæja, how is married life? Það er ágætt. Já, það getur nú alltaf verið allslæmt ef þú giftur 2 í 1. Já, sko, Benni mín, ég veit að þetta lítur illa út, en mér gengur gott eitt til. Nú, já. Já, sko, eins og þú veist best sjálfur, þá var mamma þín nær óþolandi kona og það var þess vegna sem ég neittist til að fá mér hjákonu. Nú, ég kynntist þessari yndíslegu stúlku, henni Hlín, og við áttum yndíslegt leynilegt ástarsamband í mörg ár. Og í kynlífinu þá tókum mig til staða sem ég hafði aldrei heimsótt áður. Og hún kynnti mig fyrir unaðsendum ástarlífsins og hún kenndi mér að kynnast eigin líkama. Já, já, pappi, þetta er ágætt. Ég vil ekki heyra meira. En hvað svo? Nú, ég keyrði á móður þína og við það breyttist hún og misti minnið á ekki. Og þá ætlaði ég að hætta með Hlín, en þá bara tók hún það ekki mál og neytti mig til þess að gifta sér. Og ég get bara ekki fengið af mér að særa neinn, skilurðu. Það er gott að þú ert það mikið samur, pappi.
En ég á mig líka leyndamál. Við erum stödd í Síðumúlafangelsinu. Fangaverðir leiða Þormóð Jóhannsen í hlekkjum. Velkomin í Síðumúlafangelsið. Hérna fann að dúsa, ég veit að sklæfa maðurinn þinn. Hei, reynið að sýna mér smá virðingu hérna. Ég man ekki betur en að ég sé nýbúin að selja lögreglunni sér útbúna bíla. Og það með góðum afslætti. Þú veist greinilega ekki hver ég er. Ég er Þormóður Jóhannsen. Já, Emmi. Ég er Vigdís Finnbogadóttir. Jöfullinn, þá er maður bara í vondum málum. Velkomin í klefa 14. Ha, hver er þar? Ég sé ekki, það er svo mikið myrkur. Já, þú farðin tíma til að venjast myrkrinu. Passaðu þið bara rottunum. Þú sér það ekki, þú finnur þess meira fyrir þeim. Fyrir hvað ert þú hér? Nafn mitt er Þormóður Jóhannsen. Já, við þurfum að einmitt að tala aðeins við þig. Þormóður, það er komin maður í heimsókn. Komdu með mér. Já, hver getur það verið? Ég sagði öllum að ég var í farin í frí til Benidorm. Blessaði minnur, ertu feskur? Nei, Ingvar, þú hér. Já, þetta er svo neyðendum að mér langaði bara að koma og hugreista þig. Ég þakki það veginn raunna, fangaður getur farið illa með mann. En lofaðu mér einu, hvað sem þú gerir, ekki beigja þetta í sáfunni. Hvað áttu við? Þú kemst að því, vinur, sjáumst ferskir. Á sama tíma, á heimili Hannesar og Láru. Jæja, Lára mín, hvað segirðu? Ég elska þig meira og meira á hverjum degi. Engin furða ég hefði gifst þér á sinnum tíma. Mér misti alveg geta treyst þér. Já, það er gott, Lára mín. Heyrðu, ég þarf að fara í ferðalag. Ó, má ég koma með? Já, eiginlega ekki, sko. Mökum er ekki bóðið, skilur við. Og svo er þetta erfi leið. Þetta er upp á öðræfum. Já, hvar eru þau? Ég man ekkert. Já, þau eru langt, langt í burtu. Þau eru í útlöndum. Já, já. Já, vertu bara ekki lengi. Ég veit að ég get treystir. Við erum stödd í Síðumúlafangelsinu. Hvað, eru þið mennirni sem rænduð afa mínum? Já, það eru við. Morðingjar! Skammastu þið bara að tala svona með okkur. Þú þekkir okkur ekki neitt. Það er strax býðar að kalla okkur morðingjar. Skammastu þið. Hvernig vogar þið að segja svona með bóa tvö? Þú ert búin að gæta hann. Já, en hann myrti afa mín. Allgáskan höfð í nærveru sálar. Það var óþarf að segja þetta svona höllulega. Við erum ekki tilfinningalausir. Þó að þú haldir það. Hvað á ég bara að byrja fyrirgerningar hérna? Þú kannski á góðu meðlis. Ég skal bara segja þér það. Það er staður og stund fyrir alla hluti. Og maður byrjar ekki á því að særa klefa félagana sína sem maður á kannski eftir að vera með í fangins í mörg ára. Jæja, ok. Ég hafði kannski ekki átt að segja þetta, en fyrirgeði mér sorgar. En þið eru þess að mennirni sem hrýtt á stað þér í atburðarás sem að endaði með dauða afa míns. Já, það er rétt. Þetta var eitthvað annað. Viltu fyrirgefa okkur? Ég veit það nú ekki. Nájá. Ég veit ekki fyrir að við höfum fyrirgefa hér. Þú ert ekki tilbúin að svara í sömu mund. Næja, góði. Allt í lagi, ég skal fyrirgefa ykkur. En annars ef ég segi mér, hver voru síðustu orðans? Já, það voru eitthvað á þessa leið. Ekki drauma mig, ekki drauma mig. Ég trúi þess ekki. Nei, ég var bara að grínast. Hann sagði ekki þetta bara mörgum af það. Ó, því ruglum við bara í víminu. Ég man varla hvað ég heiti lengur. Jú, ég heiti víst Þormóður Jóhannsen og sit hér inni fyrir að hafa reynt að svíkja út úr vangefnum manni 30% af bifreiðaumboði Franks Hermannssonar fyrir súkkulaðistykki sem ég síðan borgaði ekki. Já, ég var dæmdur fyrir það og sit hér inni með þessum tveimur glæpamönnum. Úff, hvað skal segja? Segðu bara þú fyrirgefur okkur, annars hefur þú verra. Já, það gerir ég aldrei. Þá eru þú drepinn, Þormóður Jóhannsen. Við erum stödd í Kringlunni, Hannes og Hlín er að vesla. Jæja, Hannes, okkur vantar ennþá jólakemanda mamma og pappa. Já, það er ekkert aldrei erfitt. Eru ekki bara að gefa þeim einhver skrautmun? Nei, það er ekki nóg persónlegt. Hvaða pakk ertu með þarna? Ha, þetta er greinilega einhver skartrykkur. Já. Já, nei, þetta er ekki sérstakt.
Jú, gerðu það, segðu mér það. Ó, hvað á ég að gera? Ég má ekki vita að þetta eru eyrnalokkar sem ég keypti handa Láru, en hún heldur nefnilega að ég sé skilið með hana, en það er rangt, ég er ennþá giftur henni og ég er líka giftur þín og það er vita hvorðu af annari. Ó, ég er í klípu. Svona, segðu mér hvað þetta er. Já, þetta á að koma óvart. Já. Nú þetta kemur nú vart að mikið óvart núna, veist ég búin að finna þetta? Nei, ég mitt. Ó, shit. Nú verði ég eiginlega bara gefið niður þetta og kaupa af annan hringkanda Láru, en ég hef bara ekki efna á því. Anskotin. Ég var búin að ákveða að gefa Hlín bara eitthvað ódýrt, en nú er ég í vondum málum. Já, elskan, þetta er eiginlega jólagjöfum frá mér til mín. Já, en sniðu. Má ég sjá? Ég veit ekki. Eyrnalokkar? Hva? Já, mér hefur alltaf langað til að eiga svona eyrnalokka. Já, en þú ert ekki einu sinni með gött í eyrunum. Ha, nú, æja, ára svo honni, ég þarf að bæta úr því. En langar þið til að fá þér eyrnalokka í alvegni? Já. Já, látum þá setja gött í eyrun, komdu. Já, nokkru síðar. Jæja, þá ertu komin með gött í eyrun, var þetta nokkuð sár? Nei. Ég ekki alveg eins og asni með þessa eyrnalokka? Nei, þeir faraði bara ágætlega. Hannes, þú kemur alltaf á óvart. Já. Nei, ég er þetta ekki Hlín okkar. Nei, mamma og pabbi, hæ. Sæl, elskan mín. Ég verð endilega að kynna ykkur fyrir nýja manninu mínum, honum Hannesi. Komið í sæl. Komdu blessaður. Hvað ertu með þannig eyrunum? Þetta eru bara eyrnalokka sem ég var að gefa sjálfu mér í jólagjöf. Á sama tíma á skrifstofu Yngva Jóhansen. Nei, Þormóður sonur minn, þú hér. Já, pabbi, ég er sloppinn úr prísundinni.